titik terakhir kehidupannya, dan mudah-mudahan berkah akan seluruh masyarakat mengetahui masyarakat yang Allah tetapkan dalam setiap pulau akhir-akhir dan itu yang salah satu kali itu orang yang mencoba ini Allah memberikan rahmat Allah memberikan rahmat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah disampaikan yang hal ini akan disampaikan oleh Ustazah Mumpuni Handaya Yakti dari Cilacap. Kepada Ustazah, waktu dan tempat kami persilakan. Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ukhliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Kata Gumer Mirdaun, pakar ekonomi dunia, mengatakan the success man is one who can manage the time. Orang yang sukses adalah orang yang pandai mengatur waktunya. Muslimat niku, fatayat niku, pagi ngaji, sore ngaji, dalune ngaji. Santri niku pagi sekolah, sonten ngaos, dalune nggih ngaos. Sampai subuh uput-uput mawon dereng kumpul nyawane pun ken sami sorogan. Dan ternyata saniki saweg rame tenggene NTT gubernurnya mendisiplinkan seluruh siswa-siswi yang sekolah formal untuk berangkat sekolah jam 4 subuh dan masuk sekolah jam 5 pagi. Bagi kami santri niku adalah hal biasa. Kenapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendikaken tenggene kitab manakibnya, santri adalah orang yang sukses di masa depannya. Kok mboten nonton sing amin iki? Sing mboten amin apa putra-putrine dereng sami ngaji napa?
Cek suara dulu, cek suara. Kelalen. Mumpune bisi nang kene kok kelalen kepriwe ceritane. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Pun telas nggih Bu. Nunggu kula kawit jam pinten? Jam 1. Pun salat zuhur. Niki derek sunnahipun Kanjeng Nabi menawi lebar salat zuhur niku wayahe qailulah, istirahat wayahe ngaso leyeh-leyeh. Niki lebar zuhur kok jenengan ketayakan rawuh wonten mriki padahal mung sekedar badhe ketemu bocah cilik ireng sing untune merongos. Lho kok dandan ayu-ayu banget kados niki. Saya ndak pernah suudzon kalih warga ingkang derek pengaosan. Wonten ibu-ibu ingkang kala wingi ngendikan di dalam pidatonya, suudzon dikira ibu-ibu pagi ngaji, sore ngaji, dalu ngaji, anaknya ora keurus. Belum tahu muslimat niku paling pinter memanage waktu. Tepuk tangan dulu. Berangkat ngaji ayu-ayu dari sekolah Sumerep jilbabe ana sing ireng, ana sing brontok, ana sing kuning, ana sing ijo. Dan ternyata niki adatipun Imam Malik kalau kerawuan tamu, tamune niku ditangleti. Bapak Ibu rawuh tindak kubu kula niki niat badhe napa menawi niat silaturahmi monggo pinarak rumiyin, menawi niat ngaji nika wonten aturan. Nggih, nun sewu niki Imam Malik dalem derek sowan niki badhe tanglet bab ilmu. Dados niki kula sowan badhe ngaji. Oh, arep ngaji? Nggih. Enteni dhisik nyontak adus. Imam Malik njur siram. Setelah siram pakailah pakaian sing paling sae, bahkan paling mewah. Setelah ngagem pakaian sing paling mewah, sedikit pakai wewangian. Dalam rangka nopo? Imam Malik niku menawi ditangleti bab ilmu kok dandan rumiyin sampai siram rumiyin dalam rangka menghormati ilmu. Mula kula mboten pernah suudzon kali ibu-ibu ingkang derek pengaosan. Dandan ayu mulai celakan lancipnya celurit Madura. Kincuan kandele kayak iwak lohan. Nganggo jilbab sing dikupetaring gulu, dikupetaring sirah. Saya berhusnudzon Anda rawuh cantik niku dalam rangka menghormati ilmu. Amin Allahumma. Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendikaaken dalam kitab manakibnya, santri adalah orang yang sukses di masa depannya. Iku sukses di masa depan karena kagungan landasan ilmu ulama, fikih, nahwu, sharaf, hadis, tafsir, kitab niku nglothok. Yang kedua, santri sukses di masa depan karena telah belajar siasatul mulki. Napa niku siasatul mulki? Melek dengan keadaan, tahu dengan perkembangan zaman. Contoh kecil nih, rebana. Kita baca sholawat, gak usah diiringi alat musik mawon pun indah, karena mocok sholawat. Betul? Tapi kenapa ada alat musiknya, ono terbangan, ono rebana? Niki supaya balance dengan keadaan zaman. Kita niki digerus anak-anak kita dengan budaya dan paham liberal. TikTok, DJ, ketimbang bokongnya pating kerenggut tiktokan. Adanya alat musik niki dalam rangka menuangkan rasa cinta kali Kanjeng Nabi, ditabuhi rebana, tidak mengurangi esensi di dalam mocok sholawat. Niki namanya melek dengan keadaan, bahkan mengikuti perkembangan zaman agar kita tidak dikalahkan dengan budaya barat. Loh, tepuk tangan dulu dong buat santri. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangnya akeh. Moga-moga rezekine sing barokah. Tapi ya kudu orang tua paham. Hanya tahu fikih tanpa mau melek dengan keadaan, siap-siap hanya akan jadi bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk.
Maka kenapa hari ini Mangunranan begitu adem? Karena lurahnya adalah santri, guys. Hanya tahu fikih tanpa mau ngerti politik. Memang bahasa kasarnya sakniki jare politik niku kotor. Politik niku adalah ilmu pembagian kekuasaan di dalam masyarakat. Tapi kalau kita masyarakat, petani, pedagang, wong desa, wong kluduk ndak mau ngerti politik, yo siap-siap hanya akan jadi alat dan bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk. Sekondure hanya tahu politik tanpa mau tahu dasar agama, siap-siap hanya akan menciptakan gerandong-gerandong di masa depan. Sinten niku gerandong-gerandong di masa depan? Ono aspal diuntal, wesi dilek, semen diblok, jembatan dikrikiti nganti kadal be diuntal. Hanya tahu politik tanpa tahu dasar agama menciptakan gerandong di masa depan. Harusnya kita Mangunranan bangga. Sakniki pondok pesantren api teng Mangunranan saweg pengausan. Mari kita begini pengausan Mangunranan dados kota santri. Tepuk tangan. Tidak ada saing-saingan. Ini hanya karena miskomunikasi, boten rembuk rukun rumiyin. Dados pondok pesantren ini pengawasan, begini pengawasan. Sedoyo niatipun sae. Apa mulai dalam rangka haflah akhir sanah, wisuda binawdor sampai wonten wisuda hafid juz 30 nyambaran ugi semanten ugi wonten ing pondok pesantren. Ndak ada pengajian niku dalam rangka saling panas-panasan, saling dumehno, ndi sing paling akeh, ndi raweh sing paling rame, ndak ada. Karena memang Kanjeng Nabi ngendikaken tidak akan datang hari kiamat apabila belum terjadi qatil wa maktul. Napa niku qatil wa maktul? Saling membunuh. Tapi saling membunuh niku bukan artinya paten-patenan. Menurut Kanjeng Nabi qatil wa maktul niku saling membunuh karakter. Contoh, bakul cilok saingane karo bakul cilok. Bakul lato-lato saingane karo bakul lato-lato. Bakul es saingane karo bakul es. Tapi tenang, mubaligh tidak ada yang saingan karo mubaligh. Kiai boten nonton sing saingan karo kiai. Ketika ada kiai yang laris tandane lagi dikanggokaken te masyarakat ya muga-muga dikanggokno karo Gusti Allah. Ketika tidak dipanggung dadi tandane ken buktikaken ilmu kali tangga palih kali lingkungan dan para santri teng dalem. Pramila hari ini tidak ada masyarakat yang berpikir macam-macam. Kula suwun pondoknya pengajian, TPK-nya pengajian berarti tandanya sedang bersinergi dari berjuang urip-urip santri teng Mangunranan. Amin Allahumma. Kembali malih. Santri sukses di masa depan karena telah belajar ilmu ulama, telah belajar siasatul mulki, dan yang tidak akan dipanggil oleh yang bukan santri dan tidak akan dipelajari oleh selain santri. Geniku santri akan belajar hikmatul hukama. Saya ulang, santri niku belajar hikmatul hukama. Napa niku hikmatul hukama? Ilmu prihatin. Puasa dalail, puasa nyrawat, puasa bilaruh, poso Senin Kemis langganane santri. Ketika santri setengah telu subuh hurung melek siram banyu sember teng pengurus. Salat tahajud. Lebar salat tahajud lanjut nganti tekan subuh. Sampai lebar subuh nyawa durung kumpul pun ken setoran sorogan. Bayangkan Pak. Niki mental santri sudah terlatih sedemikian rupa. Kuat sangat mentalnya santri. Mula ketika ada orang yang bukan dari kalangan pesantren ngendikan sami menyepelekan santri, lah bocah mondok ngerti apa ya panikur gedadar-gedodor sarungan tok. Nggak tahu mereka. Ketika santri teng pondok dinten-dinten ngajine kitab tok. Kula ulang. Santri teng pondok ngajine dinten-dinten kitab.
Aja gugupan tekan ngisor drung tak tok. Santri niku pun terdidik dengan mental yang kuat ketika jadi alumni dari pesantren, mampu beradaptasi di masyarakat dengan pakai dasar pondasi yang kuat. Kenapa? Yang namanya miftahul hidayah, kuncinya petunjuk, al ilmul manfaah, ilmu ingkang manfaat. Bagaimana cara mencari ilmu ingkang manfaat? Berkait tiang nang binahtiat yang tidak dimiliki oleh golongan yang lain. Tiang NU niku paham, nek golek guru niku harus sanadnya yang jelas. Niku tiang NU prinsipnya. Cari ilmu ingkang manfaat salah satunya adalah dengan mencari guru ingkang cetok runtut sanad ngilmune. Kenapa kok jadi acuan orang NU? Kalau golek ngilmu kudu golek guru sing cetok. Karena sifatnya ulama al-khauf minallah, takut ajrih wedi karo Gusti Allah. Ngilmunya tinggi, maka harus ada yang ditakuti. Ketika ilmunya semakin tinggi, harus ada yang disegani. Soalnya menawi ilmu pun tinggi tapi nggak ada yang ditakuti, wah boten namung grandong nih kok, boy grandong malah. Contoh kecil Pak, Singapura niku negara secuil, paling teng Indonesia namung 2 provinsi dados satunggal. Contoh Jawa Timur digabung kali Jawa Tengah, nikulah ambane Singapura. Tapi kenapa Singapura bisa jadi negara maju? Karena ternyata wong Cina tenggene Singapura wedi sangat kali tiang Islam tenggene asli Melayu Singapura. Ontang sing diwedeni dados negarane maju. Cina niku negara terpadat di dunia. Tapi kenapa Cina bisa jadi negara maju? Karena teng Cina pejabat sekali kewenangan korupsi langsung dihukum mati. Tapi kenapa Indonesia masih jadi negara berkembang, belum bisa jadi negara maju? Karena maaf, banyak oknum pejabat sudah dilantik mawon di bawah kitab suci Al-Quran, tetap esiwani korupsi. Berarti kan teng Indonesia Al-Quran mawon ra diwedeni. Niki contoh kecil, tiang golek ilmu mboten didasari sanad ilmu sing cetok. Nek santri ketika arep melangkah kemutan, contoh aku ngaji nang Tegalrejo, arep nglakoni barang ala kengetan kali Mbah Hudori, terus mboten sios ndamel olo karena khawatir ngolo-olo menjelekan alma mater. Maka setiap melangkah niku tertata, tapi kalau hanya sekedar ngerti boten kagungan ilmu sanad ingkang cetok, maknun sewu, gampang damel kesalahan ketika lakinya penjabatan kekuasaan. Ngertos wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma, pencuri lanang pencuri wadon wajib tangannya diketok. Tapi kenapa tesi nyolong? Karena hanya sekedar ngerti, belum dijadikan ilmu. Nikulah kenapa dipun wastani miftahul hidayah, kuncine petunjuk, al ilmul manfaah, mados ilmu sing manfaat. Salah satunya adalah ngaji, cari guru yang sanad ilmu niku tertata. Niki sing liwat santri niki gawa banyu akatae lan semonten katae mboten tumplek. Lho kula niki ngaji pun ribuan panggung kula lakoni. Yang bukan santri ndak bisa nggawa baki wedang niki nek botol ngadeg Pak, niku gampang sangat tumplek. Berulang kali nek bukan santri mesti tumplek wedangnya. Kenapa santri mboten wedang semonten katae mawon kuwi wedangnya ngadeg kabeh niku Pak? Kenapa di beton-beton tumplek? Teng pondok pesantren ada ekstrakurikuler cara nggawa baki sing bener. Kalau bukan santri ndak tahu. Kenapa santri niku sadurunge ngaji ilmu pun ngaji ada. Saking nun sewu nggih, sorot matane santri pun benten. Ngene dongko-dongko mlakune pun benten. Niku jenenge santri dan ndak ada yang iso nandingi jenenge adabe santri. Semakin
ilmunya tinggi justru semakin anda pasal nata bapit banget kiki. Tersambah suwun, alhamdulillah luar biasa. Matur mbak nuwun niki anu nggih mumpun arep apa nggo dodolan iki. Bali tekan men buka warung gitu menanan ya Allah. Matur sembah suwun bae. Kang santri barangan alhamdulillah siji loro telu papat lima enam iya. Niki kan gatus napa kan nggih wudu niki. Alhamdulillah. Ke kanan-kanane panitia mungkin nek wedang akeh ceramahe suwe mungkin ya mungkin. Ndak cangkrangan you know. Decataken. Pamaning wis angger tangane nanan nemu nanah, nemu banyu ulah kakune luar biasa. Nanti kayak gini keteng lagi Pak. Lah kok santri lagi korengan kudi kena kinahan nyenyeng. Lah kok kon apalan. Bayangkan sawak badan isine gudik gatel ngene kemroyek kaya apa. Lah kok kon karo apalan. Iki kan melatih fokus dan tidak ditemui teng pundi-pundi. Kalau model tentara Babin Kamtipmas tanglet mawon ketika lagi pendidikan justru dahare kon kathah. Selain apa dibakar nggo tenaga. Benten kali santri. Santri kok kaken mangan ilmune ora lebu. Padahal dinten-dinten mumpun dilatih wis kaya militer malah. Maka tenang saja, yang anaknya sedang di pondok pesantren masa depannya tetap cerah sebab santri setelah dados alumni keluar dari pesantren lanjut kuliah pantes langsung rabi ngilmune cukup nyalon lurah insya Allah sudah kapasitasnya dados kepala desa. Ketika santri lulus dari pesantren dados pedagang sanggup karena ngerti ilmu berniaga. Macul pun tetap kewes. Santri Pak sepahit-pahitnya macul jadi tukang deres pantes. Kenapa sukses di masyarakat? Karena punya pondasi dasar ilmu. Tidak ada niat saya membandingkan, hanya sekolah formal titelnya sampai S2 tapi nggak tahu agama. Walaupun lulusan S2 tapi lulus S2 titelnya magister kok terus ngarit, kan orang pantes. Walaupun jurusannya pertanian. Nggak ada niat mau membandingkan maknun sewu. Tapi namanya santri menepit kelapa bisa, dadani gendeng bocor kecil kesambrem bledek pisi urip. Kenapa santri niku sekti? Berkah ngilmu Pak Kiai. Maka ketika santri lulus dari pesantren lanjut tenggene kepolisian malah difasilitasi. Santri khotam 6 juz silahkan masuk kepolisian tanpa syarat, sing penting khotam 6 juz. Nggak percaya tanglet nih Pak Daramil kali Pak Babin Kamtipmas mau temeriki. Loh, tepuk tangan dulu dong buat santri. Saya juga curiga Pak Daramil, jangan-jangan niki Pak Babin Kamtipmas niki bisa dados polisi karena memang khatam 6 juz. Leres niku Pak Lurah, alhamdulillah. Mula kula ngakene iki semerep menawi abdi negara kok ngagem peci ngaten niku. Abdi negara ikut pengajian, Anda harus mampu meniteni dan menengeri. TNI polisi kok rautan pengajian, berarti beliau adalah abdi negara yang loyal. Loh, tepuk tangan dulu dong buat Pak Daramil Pak polisi. Sing keprok bisa lunga kaji kabeh. Ibu pengen berangkat haji? Belakang ibu pengen berangkat haji? Pengen udah daftar belum? Astagfirullahaladzim. Gelang selengen tinggo kabel ini pating perantol sakeong-keong. Pengen tindak haji dereng daftar. Muga-muga diniati dados Dhuyufur Rahman Al-Mubarakun, dados tamu agunge Gusti Allah saged ziarah Mekah Madinah, dados Bapak Haji Ibu Hajah. Amin Allahumma. Mula bocah ngaji karo orang ngaji niku benten.
Karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki hati-hati siji badhe ngaos. Sing enom kudune basa karo sing sepuh. Sing sepuh aja basa karo sing enom. Lare ngaji kalian mboten ngaji jelas benten. Kenapa benten? Lare kok ngaji, Pak? Birrul walidaini niku tujuan uripe. Bekti kali tiang sepuh niku maksudnya tujuane ngaji ben iso bekti karo tiang sepuh. Mula berkah bonuse salat ngertos ngilmune, wudu ngertos tata carane, iso bentenaken endi sing batalaken wudu, endi sing batalaken salat. Tapi bocah ngaji ya boro-boro bekti karo tiang sepuh. Lagi salat mun ora ngerti ngilmune. Bocah ngaji pipis ya karo ngadeg, cepet nawi terandu. Ya boro-boro cewek coba tabit natok. Si mandan mending coba tabit na malah kadang kerti selentiki. Ada protes. Hah? Timu pun meru. Saya ini musafir. Tiap hari perjalanan saya niku di atas 85 km. Dados kula niki saking paham urip nanggalan. Mulane yang diprotes karo wong lanang-lanang nek nguyu aja pada sembarangan. Ngotor-ngotori mataku. Ibu-ibu barang nek tindakan karo bapake, kok nganti bapake gelem pipi sembarangan jejak sing bantar saking bulu. Ya orang melas-melasan kok. Ya lebih melas jenengan, Bu. Nauzubillah min dzalik. Nek bapake nganti gelem pipi sembarangan, maaf niki secara fikih kuwi cetak. Sing lanang sing pipi sembarangan, sing kotor sing wadon. Jere kepengin dhe bocah soleh-solehah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kali manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia sing jaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian hati maupun kesucian rezeki. Nyontek takon kok ibu sing paling perang kanan ado pangatang pulau seberang kanan. Assalamualaikum. Bu. Sedekah sae napa mboten? Sae. Tapi nggone sedekah kok ternyata dari hasil duit korupsi. Maaf ya, ibarat wudu tapi nganggo banyuyuh. Kinten-kinten sah napa mboten? Wudune sah napa mboten? Mboten. Semanten ugi rezeki, Bu. Putrane ngaji teng pesantren, sae mboten? Sae. Tapi nggo modali putrane ngaji niku hasil dari duit nyolong. Maaf, Bu. Mboten saged menjadikan anak soleh-solehah. TP ki madrasah pesantren niku namung wadah. Isi niku tergantung bahan asale. Mula wonten kewan nyambut gawe niku wegah ketetepan barang haram. Sinten wa auharab buka ilan nahli. Anahl tawon niku kewan ingkang cara sistem kerjanya perutnya selektif. Apa yang masuk ke dalam perut niku harus diseleksi terlebih dahulu. Hanya mau makan dan minum dari putik sari kembang. Nek dudu sari kembang emoh. Mulane ora pernah weruh anak tawon mangan tahu. Ora mangan tahu, sing mangan tahu cari mumpuni. Kesale tahu niku halal thayyib nggih kula. Halal nggih tawon tapi mboten thayyib nggih tawon. Karena tawon niku perutnya selektif, Pak. Sing mlebet niku ya kudu sing diridhoni karo Gusti Allah sesuai dengan porsinya. Makanya ya harus makan minum makannya dari sarine kembang. Karena mlebete sae metune manfaat. Masuknya sari kembang metune madu. Maka sing disuwun kali Gusti Allah menungso malah nyontok tawon. Padahal tawon niku kewan, lah menungsa ngerti padakna kewan kan tubuh, Pak. Tapi Pak Lurah niku diparingi iklam dari sekian banyak orang yang punya kapasitas bisa jadi kepala desa tenggene Mangunranan. Kenapa panjenenganipun Pak Kepala Desa Pak Kiai Toat ingkang dipun jadikan kepala desa? Karena dikasih iklam, dipilih teng Gusti Allah. Tapi wonten makhluk diparingi ilham. Ilham niku kewan ingkang dipun paringi tresna kali Gusti Allah, salah satunya adalah tawon.
Karena sistem kerjanya tawon dengan cara terbang mulya derajate, karena mados ridhone Allah mabur. Sekali mencelok tidak menjadikan dahannya patah. Kerjanya tawon niku nggak mau merugikan orang lain. Lah kok malah onten menungso nyambut gawe golek nafkah, cari ma'isyah, kerjane niku merugikan orang lain. Kata Nabi namanya toma minanas, ngakal-ngakali dunyane wong. Sinten rentenir, tukang rolas na duit, tukang manak-manak duit. Toma minanas, minteri dunyane wong, ngakali dunyane wong, kena bentu dunya akhirate. Padahal mapnun sewu, utang itu boleh asalkan akadnya jelas. Jatuh tempo tanggal berapa sebulan saderenge yang sing utang ini kus ngelingaken. Berarti sing utang wis bijaksana, sing utang ya kudu sadar diri. Utang itu boleh asalkan memenuhi kebutuhan yang tidak bisa ditunda. Contohnya mangan, dahar niku mboten saged ditunda. Lah konten yang utang beras, sing diutangi duwe beras ngakune ora. Nah, sing ora gelem utang iki dosane gede banget. Karena mangan niku ora kena ditunda. Lah kon duwe beras ngakune ora karena wegah ngutangi, sing ora gelem ngutangi dosane gede banget. Berarti kalau sing ngutangi niku bijaksana, sing utang iku kudu luwih sadar diri. Sadar diri. Utang niku memenuhi kebutuhan yang nggak bisa ditunda. Jangan utangnya gara-gara gengsi. Arab plesir dadak utang. Duit tekes belanjane nang Alfamart. Ngger ngutang ring warunge tanggane. Ana wong kene kaya gue. Anak. Mangkat wonge. Wong nembung utang tandane lagi butuh. Butuh memang memenuhi kebutuhan yang nggak bisa ditunda. Lah nembung utang sing diutangi ngucap ngapunten nggih Bu. Anu lagi paceklik. Bagine kathah. Betul sakit derek nulungi ngapunten gila mundur kuwi isine luar biasa. Lho kok malah nereng tengir sengaja nekek karo wong kekurangan. Nembung utang 10 napane sangan nyarutangi 15. Toma minanas. Maring sawah nampingi galengan. Dumelang kasih weruh pacul menangi patok-patoke dijejak. Sawah tanggane nyut ndake ngambani. Ana mau kena gue? Makat wonge. Omah minanas. Petesi pendul tebas senang. Lamun si lamun pendule dadi pete temenane kan. Nek pendul kembang petek udanan sedidik gambrol kabeh kok si pendul tebas senang. Tomah minanas. Pula masih pentil tebas senang. Lamun si lamun pentile pentile sapa? Kreditane baru lunas kenal pote dibobok. Tengah hari panas serengenge ngegas seporete. Brus tabrak nalawang. Untung pating kremut. Bocor pengertian, wong tane ya ora ngerti agama, agilara untung metu ngomah nyeneni putrane bocah didikane angel dasar anak set. Menawi tiyang sepuh pirsa agama, senakal-nakale anak tiyang sepuh mboten mungkin ngucap barang kotor kali putrane. Paling kur diomongi tok, bocah soleh temen ya, bocah bagus, bocah pinter, tapi kan untune karo gatik. Bocah soleh banget ya. Bocah pinter, bocah bagus, tapi kan ujung-ujungnya plek. Kenapa bocah udah diplek? Loh, Kanjeng Nabi itu sudah mengutamakan kesehatan mental. Nomor 1 malah. Sampai Kanjeng Nabi ngendikaken, usia 7 tahun kenalkanlah dia kepada agama, diajari sholat. Usia 7 tahun
tahun. Setelah usianya 10 tahun diperintah sholat kok bantah, boleh ceter kupinge, ceter tabok bokonge, ceter umur 10 tahun. Kenapa kok onten aturan umure usia 7 tahun nembe dikenalkan sholat rumiyin? Boten parang diceter, bocah 7 tahun nalare urung mikir, urung jalan. Tapi ketika usia 10 tahun niki nggih efek jerak. Setelah usia 10 tahun orang parang ditaboki, karena remaja niku pun saged mikir, ditabok malah balas nabok, akhirnya tabok-tabokan gelut karo ramane. Untuk aturan iki ambek tenggene kesehatan mental. Maka nek yang sepe pirsa agama serewel-rewel anak mesti dongane apik. Jangan asli anak itu tukang becak biungnya gonen donga, anak sultan, anak sultan, anak sultan, anak sultan. Padahal aslinya tuh anak itu tukang becak. Kang biungnya ngertos agama ya mesti doangane sing apik. Anak sultan, anak sultan, anak sultan, anak sultan. Ya orang mungkin gonen utang tukang becak, tukang becak, tukang becak. Walaupun anak itu tukang becak. Karena tanggene kitab Afkarun Nawawi, diwasani kufur, melalaikan nikmatnya Allah adalah orang yang suka menjelek-jelekan nasab, ngelek-elek keturunan baik tengandak napa dene tenginggil. Kadang kita orang tua kebablasan tuh anaknya lahir ayu, ih bocah kali temen ya, anaknya siapa? Apa kelarin boleh gawe? Kena-kena anaknya dewek, ih bocah kali temen ya, anaknya siapa? Lah karo anake dhewe kok sanksi. Ana sing mergoyok mamane, bocah nakal, bingung ngucap bocah pelit, persis kayak mbahmu. Ini menurut kitab Afkarun Nawawi, wong kufur melalaikan nikmatnya Allah. Sing para maning bocah nakal untune sing ora bisa didik, anake nakal nyala-nyalana wong bocah ngel, dasar anak setan. Sing setan siapa? Mulai kadang melas pro setan niku. Nusing nggih pada ramil Bapak pengantin pas Palurah Nun Sewu kula mireng kabar. Setan niku seniki kurang penggawean. Karena sekarang pegawaiannya setan niku padha diambil alih oleh manusia. Melangenjang awal Ramadan setan niku arep pensiun kasih. Lah nggih, pegawaiannya setan seniki diambil alih oleh manusia. Maaf nggih. Saniki kata manusia lebih biadab ketimbang setan. Nih, tang Serang Banten. Anak mantu demenan karo mertuane. Setan apa ora? Setan apa ora? Luwih kang setan malah niku. Iku sing kula maksud. Bocah ngaji kalau mboten ngaji niku benten. Nek ora ngaji iki ngerti. Anak mantu lebar wudu, sing golek kulit karo mertuane, kurang batal wudune. Soalnya napa jenenge biung mertua niku harum dinikahi nang mantu lanang. Walaupun mantu jenenge sami istri pegatan cerai, tetep mantan mertua niku harum dinikahi. Mantune ya ora ngaji, kejadian mantu dongan karo mertuane. Padha bae mantu lanang wis duwe produk, ku mlah doyan pabrike. Setan apa ora? Teng Mertoyudan Magelang, anak kandung tega membunuh ayah, ibu, dan kakak perempuannya dengan cara diracun. Na'udzubillahi min. Selama diinterogasi oleh kepolisian dan pihak psikiater, ternyata deke niku ngangkut dengki kali kakak perempuannya. Gara-gara kakak perempuannya dapat beasiswa kuliah di luar negeri. Dan niku ketutup dengki teng toko tumbas racun selama meracun keluarganya. Ngakune niku karena kena bisikannya setan. Setan maning sing difitnah, Pak. Saya ngaji belum pernah dengar riwayat ada anak setan tega membunuh ibu setan, nggak ada. Aku malah manusia lebih biadab ketimbang setan. Sampai kemarin Cianjur gempa bumi, setan malah sing kena fitnah. Kalau niki Cilacap kalau caket Adipala, datang pas Adipala niku kemarin Desember, ombak pantai selatan rada tinggi Pak, cuacanya ekstrim. Kalau res
Menurut Badan Meteorologi dan Geofisika, kerak bumi Cilacap bagian barat niku satu jalur kali Cianjur. Sehingga pas Cianjur gempa bumi kerasan nemen niku teng Cilacap. Bahkan sing perbatasan Pangandaran, Tasikmalaya, Ciamis, Bandar Patroman niku gempa bumi teng mriku bisa krasa 3 sampai 5 kali dalam sehari. Datang Serandil pas Cianjur gempa bumi wonten tiang lebar asar nanggap ebek. Bapaknya pirsa ngertos ebek napa mboten? Ebek niku aku udah lumping. Cara Magelang niku jatilan. Cara ngen kula ebek, cara piye Kebumen mirip mriki napa? Oh sami. Ebek niku lho jaran kepang sing numpak jaran kepang niku dijantur kerasukan setan. Terus mangan beling, guling-guling di atas bara api, iso mlaku nang dhuwur pakup. Jare bisa nglakoni kaya iku gara-gara kerasukan setan. Lah pas lagi mendem kan lagi ditabuhi kowe. Pondeng pompur, pondeng pompur, pondeng pompur, pondeng pompur. Lah kan lagune anak kae. Ada satu permainan unik sekali. Orang naik kuda naik dan jadi kuda naik orang juga boleh. Ini mandang lalen lagune. Ada satu permainan unik sekali. Orang naik kuda. Oh iya, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Ada kuda lumping kesurupan, krokotokon. KPB ada kuda lumping orang katok. Ya bener-bener kuda lumping orang katokan. Sing katokan sing numpak, Pak. Dan ternyata pas lagi mendem ditabuh kan lagi mangan beling gue. Pondeng pompur. Onten gempa bumi ora krasa. Lah kepriap krasan karo ditabuhi lagi mendem kuwi iki. Lah ternyata no pantai selatan lagi ombaknya tinggi tiba-tiba surut niku tenggene Gunung Serandil. Lah tukang deres weruh pantene surut akhirnya melayu karo teriak-teriak tsunami. Lah jarane bek sing lagi mendem kok melu melayu. Mbok rame wong kloye padang gosip sedina muput jebule setan wedi karo tsunami. Mendem-mendem dewek nyalana setan. Malah kaya-kayane setan radoyan beling. Lah anak bocah nakal kok bingung ngucap bocah rewel. Dasar anak setan, sing setan sapa? Mula niki sing jenenge tiyang sepuh ingkang pirsa agama, namanya tiyang sepuh niku dakwatul walidi, doanya orang tua niku mustajabatun diijabatan Gusti Allah la syakka fihinna, tidak tertolak langit. Menurut yang sepuh nek ngendikan kedah dijogo, ucapane kedah tertoto, jangan sampai dumeh mangkel kok ngucap segeleme dhewe dan anak pun aja gawe mangkel atine tiyang sepuh. Niki sederenge lanjut sampai jam pinten Bang nggih? Sampai jam 00.00 temenan niki? Nggih. Jane kula nggih dugi mriki kasih, cuma acarane dawalan panjang nggih, mboten napa-napa. Mriki nyong karo mangan tapen tok rong wadah. Tapi alhamdulillah matur nuwun Pak Daramil, ternyata Kiai Lota beserta forum komunikasi pimpinan kecamatan Mirip matur sembahyang sangat Pak Daramil memberikan teladan kepada di negara yang lain. Semoga kotak infak mutar sebila mali akadnya harus jelas, bukan untuk nambahi amplop nyong Bu. Niku kotak infak mutlak kangge nderek ngerampungi pembangunan lantai 2 TPK Al-Mutakin. Semoga niki dimulai dari saya kotak infaknya. Nonton niki kotak infaknya. Oke, monggo Mas. Niki seragamnya alma mater SMK Taruna Abdi Bangsa. Nggih matur sambasun sanget. Saya niki nyambung doa tapi nggak usah diring rebana kersane langkung khusyuk. Doanya begini. Kalau memang rizki, dekatkanlah jodoh kami. Yang nek dong lagi cantik deg-degan banget kan. Nanti dengkulnya kena meluyar kena kan. Nanti kempolnya kena rasanya kan. Melu
anu jangkeng kene iki. Sit ulangi tak khusyuk disit dongane. Kalau memang rizki dekatkanlah jodoh kami. Kalau sudah jodoh maka ridhoilah kami. Pantaskanlah kami jadi suami istri, mawaddah warohmah hingga surgamu nanti. Jangannya apik banget ya Bu ya. Mohon izin ngapunten Yai, Pandharami Forkom Bincang, Bapak Ibu Kyai sedaya para kesepuhan. Niku nyuwun dipun berkahi mangke niki lirik dari awal sampai akhir derek berkah ngalah barokah tengene bulan Rajab Sya'ban ngantos dumugi Ramadan menika dengan cara niku mangke niki lirik kelas sing damel kiamuk Kyai. Ketimbang nganggur dadi sini ndonga terus. Nah, santri bisane ndonga tok Bu. Sing ijabah Gusti Allah wasilah lantaran berkah para kiai nun sewu. Alhamdulillah kotak infaknya tetap keliling. In ahsantum li anfusikum, mau nandur saya mesti bakal panen saya. Hari ini anak sodako arupi arto mangke Gusti Allah mangsulaken Pak Dalamil boten selalu mesti bentuknya arupi arto, tapi saged naik pangkat, naik jabatan, istri solihah, keluarga temayang tentrem, putane ngajine kerasan, keluargine tansah bahagia, jauh dari wabah musibah, diparingi sehat walafiat. Iku ganti dari sodako arupi arto nggih nolak bala narik rizki boten manfaat barokah rumah. Ini ternyata ada sponsorship dari wali santri dan masyarakat. Alhamdulillah, Apotek Tricaya Sehat Lino, SMK Taruna Abdi Bangsa, dan dimeriahkan dari Hadrah El Mubarok dari Pondok Pesantren Mambaul Hisang. Dari mana itu? Dari tadi ya Allah. Iki santrine alhamdulillah campuran wonten sing alit, wonten sing bujang, wonten sing brengosen barangan. Niki karena semangat adik saya sawer dulu nggih. Adik santri wonten. Anje sami-sami. Nyuwun izin ngetawi jenengan. Santri niku ngeten iki model nek parek-parek kuwatir mbok nganti nyetrum jerene. Ini sami-sami giliran nampak sangeran bernapani banter. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Ya biduan golek maisha kerja juga, cuma kan nek santri Nabi Rebana lagi belajar ndawamaken sholawat. Benten menawi biduan, tapi alhamdulillah saniki pun kata biduan ngagem jilbab. Moga-moga diparing istiqomah lho rumah. Cuma masih kebanyakan biduan niku kan bajune serono kurang bahan. Mas sampai Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolna. Tungone tunggu bulan Rajab kalian bulan Sya'ban, mudah-mudahan niki Rajab nandur, Sya'ban niki sawet nyiram. Napa malih nginjang sekedap malih mlebet teng kene ismu Sya'ban. Muga-muga nganti Ramadan saged panen amal jariah kula panjenengan sedaya kangge kepanggih Ramadan yang akan datang. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajabah, Allahumma barik lana